hari Minggu dengan izin Allah, tican sehat, tican sempat. La basirun, la sami'un, la mutakallimun, la hayyun, la qadirun, la muridun, la alimun. Jadi, ndeq leq tiang pelinggih merase tao. Jadi Allah saq ipin ilmu, Allah ican te ilmu, demenuan juaq masih nasib. Nasib te idup, wah susah, wah seneng niki langan Allah Taala. Laguq baun berubah. Susah niki, kesulitan niki lantaran sembahyang. Sehingge sembahyang niki tepiaqan te siq Allah Taala solusi demen hadapi masalah, tesuruq sembahyang. Jadi selapuq nabi sembahyang. Nabi Adam isiq nendeng ampun sugul langan masalah saq ndeq niniq bedait kance Siti Hawa. Jadi Siti Hawa niki kengoneq Nabi Adam teturunan langan surge siq Allah Taala, sengaq saq salaq pegawean Nabi Adam alaihissalam leq surge kance Siti Hawa, maka tehukum teturunan juk dunie. Demen tehukum teturunan juk dunie, pire taun saling pete Nabi Adam? Saq riwayat, due riwayat, araq saq kene 40 taun, araq kene 400 taun saling pete. Bedait kance kekasih, kance sebini, saling pete leq dunie kance due jari manusie. Wah, kire-kire Nabi Adam juk Lombok, wah. Sengaq bilangan tetaun, sengaq sejarah. Sengaq Nabi Adam niki saq pete Siti Hawa, ndeq naraq kemadian dunie niki sin pete, ngelining. Aran Nabi Adam niki kebelon 13 meter, selangkah doang pire meter mauq, lampaq. Pete, apa aran? Kekasih. Ie mun bedait Siti, anak aran Nabi Adam, ileq sekeq gunung ileq Mekah aran Jabal Rahmah. Demen tindoq tu selanggahan, bungkang siq Nabi Adam, ie tindoq. Laguq baun tutuq otak leq jabal no berembe kebelo. Ie kerok Nabi Adam. Ie kerok Siti Hawa, ie ampun dengah suare ape leq dunie ni tumben kedengah no, ie pun tanggaq siq gunung no. Berembe kebeleq maraq bale no, atasan Jabal Rahmah kance bale no. Laguq ie beselanggah meni, tindoq. Ane ni, ie beraye, kene maraq Haji Mawar saq bedait kance Ibu Har. Ni ie, tepite no ni. Bedait leq tu. Ie ampun sembahyang Nabi Adam due rekaat, sin sembahyang. Ie sembahyang subuh. Enggaq amun sembahyang subuh bagi semeton jari saq ndeqman taoq kene juluq saq murian dateng, ndaq, ndeq tawasul lantung Nabi Adam. Suhat berhadiah betih juk Rasulullah telu kali, Nabi Adam nomor sembahyang subuh. Bareh sembahyang zuhur, Nabi Ibrahim. Sembahyang asar, Nabi Yunus. Sembahyang magrib, Nabi Isa. Sembahyang Isya, Nabi Musa. Meno baruq jari Islam. Sengaq Islam no Isya, subuh, lohor, asar, magrib. Masing-masing niki bedoe nabi sembahyang. Maka Nabi Adam, ie sembahyang due rakaat. Ie siq sembahyang. Ie kembe sembahyang due rakaat Nabi Adam? Sengaq saq berada di dua waktu antara gelap dan terang. Ie mun sembahyang due rakaat. Ie perlu taoq ayat, anu. Nih, Ustaz Sisi nih. Ape jari ayat? Ie base Tuan Guru Muhtar lain, lain siq Bapak nih. Ape aran, Bapak Rasidi? Alam nasrah kance alam tara. Sai-sai sembahyang siq alam nasrah, alam tara leq subuh, ie sugul dengan nu langan peteng juk menah. Meno kene. Insyaallah. Laguq lain-lain ayat kadu. Leq alam nasrah, alam leq Quran araq due keloq. Hanya alam nasrah kance alam tara. Sise ndeq araq alam. Ie jari gambaran tentang ape aran? Alam saq peteng juk menah, tegambaran siq alam nasrah kance alam tara. Nah, selanjut, niki secare hakikat. Lamun secare tarekat niki artin bismillah, sin niki telu gigi. Ie berarti syariat, syariat, tarekat, hakikat niki kene. Niki mim niki millah. Nah, mangkin berembe ntan sembahyang, berembe ntan ibadah, adeq ente mauq Rahman Rahim. Saq uiq niki engkah tebahas millah, tapi belum mendapat Rahman Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Demen kene dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Mbe kasih sayang Allah Taala? Nah, mbe dengan saq mauq kasih sayang Allah Taala? Apabila dia menjalani dalam ibadahnya, ada rukun di situ, ada tasawufnya, ada tauhid, ada fikih. Maraq isiq saq baruq, Turunan daripada tasawuf niki ya aran ihsan. Apa kena ihsan? Dengan saq sempurna cara ibadah bedait ke Allah kena. Ya aran ihsan. Niki harus. Sehingga ia kembe. Tiang pelinggih niki sembahyang. Bilangan contoh sembahyang. Rasulullah. Rasulullah kenyikan bergaan sembahyang. Ia bedait ke Allah Ta'ala. Sehingga Nabi uni. At-tahiyyah niki dialog Rasulullah kance Allah Ta'ala kenyikan Isra Mi'raj. Nabi dialog. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ia bahasa Rasulullah. Terjawab mesti Allah Ta'ala. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Bahasa Allah Ta'ala. Nah, permasalahan mangkin tiang pelinggih nyikat sembahyang bedait ndeq kance Neneq. Maraq entan Rasulullah saq bedait kance Allah. Eleq dalam dialog nah, kadu tahiyat. Malik bejawab Rasulullah tu, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Laguq niki kan ndeq tuah pada kaji. Ani buhar, side bedait ndeq kance Neneq tahiyat. Di Neneq tu. Mungkin niki contoh Rasulullah kan suri teladan. Berbintang nia Deside Rasulullah bedait kance Allah Ta'ala. Ia dalam dialog saq iken-iken Isra Mi'raj, ia langan tebait kalimat tahiyat. Ia gaweq siq tiang pelinggih. Nah, mangkin muncul pertanyaan bagi sisa baru. Bedait ndeq tiang pelinggih ngikat sembahyang kadu tahiyat. Lekoq ndeq. Niki yang harus dikaji. Insya Allah, dengan niki yang tahu sembahyang jari, yang bedait kance Allah Ta'ala apabila dia memenuhi syarat yang tiga ini. Ini yang harus dia pelajari. Syariat niki turunan aran ilmu fikih. Fikih niki adalah Islam. Yang mun aran Islam niki iman, Islam, tauhid, makrifat. Tu ni tu lamun ndeq tuh perajah. Tahu dunia dong, mbe ye syariat, mbe ye Islam, mbe ye iman, mbe ye tauhid. Insya Allah, lamun dengan sembahyang kadu niki bedait, maka Allah Ta'ala ngerti. Berlikoq dia dengan Allah. Laguq tanpa ilmu ni mustahil. Mangkin dah mendot silaq wah pada rasa. Ndeq pernah dengah. Kenyeke ndeq wah perajah saran bermunajat. Sembahyang tiang pelungguh. Laguq ite sembahyang ndeq tao kena. Bingung. Allahu Akbar. Wah, empat rakaat salam Zohor. Empat rakaat salam Asar. Laguq ndeq tuah perajah sai siq sembah. Sai siq sembah side berseri. Hai lim bedoe. Aneh. Dia main di doa engkah sembahyang. Anu, aneh sembahyang aja sembahyang. Siapa itu ni? Ini tidak bisa memang. Karena kita belum mempelajari ilmu yang khusus tentang keberadaan Allah yang kita sembah. Menu. Nah, ya, jabaran mangkin niki baru mengerti. Aneh, Ibu harus dia perajah sani. Sakniki yakin kuah perajah tata cara sholat. Tetapi belum tentu ketika orang berdiam diri pada ilmu fikih, belum tentu dia mau naik belajar tentang siapa yang dia sembah. Aneh kamu ni wah sekolah ke diri, ha, mbe neneq nu aneh. Kan bingung kamu tu ketua. Maka ada ilmunya di sini, ini namanya ilmu tauhid yang turunannya namanya iman. Ia mun araq rukun iman leq Al-Quran, amanu billah wa malaikatihi. Kemudian tu. Lalu berbintang ya beriman ndeq muah saksian neneq nu. Berbintang tak beriman ndeq tuah saksian. Apa aran? Malaikat itu. Maka lahirlah ulama menceritakan kita kalau orang mau bertemu dengan Allah, berlikoq dengan Allah, dia harus bermunajat. Karena pada bermunajat terjadi iman, Islam, tauhid nih, makrifat ini. Itu terjadi. Lamun sandelan sembahyang lima waktu jaq mustahil dengan taoq neneq. Araq pire detik sembahyang, araq 3 menit. Uparan dim hebat wah taoq neneq nah. Ini bae Syekh Abdul Qadir Jailani. Kenyiken saq ngendeng jari murid salaq sekih syekh saq paling beleq leq Baghdad aran Junaid Al-Baghdadi. Ndeqn tebeng tame leq negeri Irak. Tesuruq ibadah bermunajat 2 taun ndeq tedem ndeq medaran. Niki kisah. Ite telapahan sekediq ngomeh te. Ke, mbe Haji Mawar ane? Kurangan kandoq lai. Enggak-enggak lonto ni. Dengan ndeq tindoq tedem mampun taoq neneq. Suhan saq maraq niki Syekh Abdul Qadir Jailani mangkin tebeng perajahan. Wah tendeq rasaq saq niki. Demen dengah azan siq Syekh Abdul Qadir Jailani leq sekeq riwayat. Begerik kawak, sugul lembek, lembek kenyet takut. Ie pun beketuan murid. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, ye kembe angkaq mentie side? Demen dengah azan terus melait lemes jejengku. Ie men bejawab Syekh Abdul Qadir Jailani. Napi jawaban? Berembe tangkaq ndeq takut, berembe tangkaq ndeq menidap, ie bedet kance Allah Taala base. Itu nengah azan dong santai. Ngerokok bejulu ni. Tuan bae ni. Syekh Abdul Qadir Jailani riwayat niki, masya Allah. Ie dengah azan dengan gebang begerik awak, teriq bak selapuq, dengan kurang rida. Syekh Abdul Jailani, side dengan alim, side dengan kekasih Allah, kembe meni. Berembe tangkaq ndeq takut? Ie kebedet kance Allah Taala leq sembahyang base. Niki. Karena Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mampu mengimplementasikan apa yang pernah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau Isra Mi'raj, yakni tahiyat. Nah, ie pun perlu berajah searan ilmu tauhid. Adeq tetaoq yaq tesembah. Dendeq berajah ndam nyembah doang. Laguq ndeq taoq yaq sembah. Meno. Ie mun gagal doe. Sehingga ndeq tetaoq sai leq dengendeng. Bedoe jaq rajin, apalagi nyeket susah. Tolong deh Allah. Laguq ndeq tetaoq neneq saq leq dengadu mbe ie, meno. Ini diterapkan pada ketika orang berdoa, ketika orang sholat, ketika dalam hidupnya, bukan hanya dalam sholat. Kehidupan sehari-hari meno masih. Sehingga ilmu fikih niki khusus dia mempelajari tentang halal, haram, sah, mubah, makruh, enggak nengkah. Batal, sunat, halal, haram, enggak nengkah. Neneq yang ndeqman taoq. Sehingga aku penjuru tesuruq side-side Rasulullah berajah ilmu fikih, sehingga ie tata cara tidur. Sehingga diaraqkan nanti taoq neneq laguq selalu memaling. Padahal maraq dengan berajah tarekat tadi. Hei, tarekat jaq benyaq, laguq ndeqman kabar lalu begocek. Siapa yang dia kenal? Berarti orang ini dia tahu Allah, tapi dia melanggar hukum Allah. Benar kenal. Paham, Bu Sri? Nah, tauhid niki care te mengenal Allah. Berbicara sampun tiang barang. Dendeq pikir-pikir mbe neneq no. Sehingga dengan sembahyang niki terbagi jadi dua. Dengan ibadah berdoa niki terbagi jadi dua, antara dilihat dan melihat. Mangkin ndeq tepantau engat neneq niki, niki wah tekadu ate saq muni. Ujung suare tu ye niatan untuk Allah, selesai. Ye mudah. Aran tataran pada tataran ibadah yang dilihat oleh Allah. Lamun tengat jaq, ndeq beri taoq neneq siq mengat. Nah, ie nike baraq di Mawar. Julu malem niki sampai jam 11. Ngendeng Allah Taala di Mawar, walaupun ndeqman taoq Allah Taala no. No ate no. Muni Allah buka. Buka ni adeq tao sermin side Allah buka. Nah, ke ilmu niki baca Fatihah pitu kali, satu napas. Insya Allah terbuka dia. Nah, mengingat yang darah. Engkah sudah mikir-mikir, "Ya Allah, barang tiang saya ingat ni anak te Zarah. Eh, Zarah juaq punti." Kira-kira menolah orang yang bisa melihat Allah. Ya Allah, neq ke arah. Ie meno. Laguq mangkin ie tinggi, tinggi tingkatan niki harus beleleh-lelehan ibadah meno. Baru bau dilatih dia meno. Jadi ndeq keliru. Ye ndeq naraq apa-apa langsung antih tu bahasa meno. Kira-kira meno. Niki masalah ilmu tauhid. Ye harus berajah, berbentang sudah side belajar semuanya. Berbicara wirid niki, entah side wiridkan selawat, istighfar, itu pada doang kena. Napi-napi zikir, ye pade kena. Nah, ye toq molah lamun tah tahu klarifikasi, oh, kelemahan, berarti ini yang belum saya pelajari. Lamun tata cara sholat sudah saya pelajari, tapi ini yang belum saya pelajari, sehingga doa saya mental. Ini yang kedua. Yang ketiga, yakni ihsan. Niki orang-orang yang pernah belajar amaq Mina ni baru paham apa aran ihsan, apa aran iman, apa aran tauhid, apa aran Islam. Habis dia tahu. Nah, inilah ketiga ilmu yang digunakan untuk ibadah, disatukan dalam tubuh kita ini. Nah, saq ketelu ni ilmu tasawuf atau ihsan. Niki ilmu yang mempelajari tentang diri tiang pelinggih. Sai side ni. Aruq baraq piran. Kita no Petihe. Petihe itu terdiri dari tujuh ayat. Maka tujuh ayat itu ada pada suratul Fatihah, maka anggota tubuh tiang pelinggih pituq. Pituq boleh awak. Dia ya mata, basar. Sin sami mendengar. Mim mutakallimun. Ya arti. Ketika dijadikan satu pemahaman tentang bismillah, basar, sami, mutakallimun, maka orang itu millat menurut ilmu tarekah. Menurut. Jadi ndeq sembarang bismillah ni. Sekeq ulama niki ngaji bismillah 40 taun, ndeq nuah paran diriq tao. Siq lueq pembahasan. Lebih-lebih kembali jok huruf ba. Niki kene. Nah, mungkin terjawablah. Mungkin yang jadi tanda tanya ni, diriq tiang pelungguh. Di kembe ndeqman iniq sembahyang. Mungkin ini yang belum dipelajari. Perajah diriq. Sai ite ni karya. Yang kedua, Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku piaq manusie no jari sembah Aku kance jin. Nah, ite saq nyembah ni harus perajah diriq. Ada zahir, ada batin. Setiap ada yang zahir, pasti ada yang batin. Ye kene di Al-Quran, apa, tersurat, kance saq tersirat. Nah, bismillahirrahmanirrahim, ini yang tersurat. Tapi bismillahirrahmanirrahim saja, niki kene. Sehingga ketika orang ibadah menggunakan tiga perkara ini, maka dia akan mendapatkan rahman rahimnya Allah. Belum tentu orang yang millah seperti orang minggu dulu akan mendapatkan rahman rahim Allah. Sekedar millah enggak. Tapi ketika dia gabungkan saat menjadi satu kesatuan, ilmu fikihnya ada, tasawufnya ada, tauhidnya ada, maka orang itu akan mendapatkan rahman rahim Allah. Ye kene bismillahirrahmanirrahim. Lamun nunian yang lain, demen besunat, wah, tetao kene bismillah. Lamun dia tetao kene, menu. Niki arti sesungguhne bismillahirrahmanirrahim niki. Sehingga kalimat bismillahirrahmanirrahim bahkan dia memiliki hukum dua. Apa hukum? Antara wajib dan sunat. Piran jari wajib? Kenyeket sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun ndeq kene bismillah, teparan jari dengan Wahabi. Niki piran tatkala sunat, kenyeket bekakenan, bismillahirrahmanirrahim. Laguq tiang pelinggih musa besuh mutengan. Enggak ada alhamdulillah. Bismillah. Niki kan, Masya Allah. Niki kajian daripada kalimat bismillahirrahmanirrahim secara hakikat. Oh, mangkin araq beketuan, silahkan tanya ini. Di mana kelemahannya? Di mana yang belum sida paham? Mungkin kita sudah jabarkan. Lamun istilah tasawuf, fikih Islam niki ie aran kulit. Ie mun dengan wah perjah tarekat, aro kamu jaq loking doang. Artine sampai teparan meno. Saq kedue, niki aran iman, ie aran isi. Saq ketelu niki ie aran rase. Sehingga pepatah dengan tasawuf, kulit membungkus isi, isi menyimpan rasa. Selesai. Lah engkah kulit doang, engkah Allahu Akbar. Begitu isi, lamun dah ndeq araq isi, nape tekakan? Laguq ndaq ampahan kulit eno, lamun lenge kulit, pasti lenge isi. Kulitnya harus bagus, isinya harus bagus, rasanya harus bagus. Ini pedis rasa nani osaq jewan. Kok pakai sih jewan kan begigit sih. Iya kan? Sehingga dengan sembahyang dia menyimpan rasa, dia rasa bertemu dengan Allah, berliqo dengan Allah dalam salatnya. Seandainya ndeqman tao ngengat dengan ini. Laguq lamun tengaq bukan rasa lagi, dia melihat. Nah, engkah berdoa ibu. Lin, lin, ya Allah, ini ngobrol aja. Maka kita harus mempelajari tiga perkara ini. Ketika tiga perkara ini disatukan dalam ibadah, entah dia salat, berdoa, inilah yang disebut dengan makrifat. Makrifat nu telu kelueq, empat kelueq. Niki makrifat pertama. Mbe leq gunung Makkah. Mbe makrifat saq pertama. Dia sempurna cara menjalaninya Islam.